Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngoTashreeq Morris baphulaphuli. Ayikho iplayer ebithwele ubunzima noxanduva noxinzelelo njengoTashreeq Morris. Ukubona into yokubana umdlala izinto xa zingamhambele kakuhle etimini, fumanise ukubana ke ekusingathi umsizele ngathi uyawubona lo mthwalo awuthwele emagxeni wakhe okanye emahlombe wakhe umdlali. Masenze umzekelo, iKaizer Chiefs uTashreeq Morris kudala izama ke ukumlowuna, kudala izama ke ukubolekisa ngaye, kangade afumane neqela eli liphakamisa isandla lithi linkqonkqo sifikile naturena sizomthatha. Onke amaqela bethembisa ingathi azamthatha kodwa kade kufikelele iqela lemfunayo. iKaizer Chiefs ngoku ibinganalo ilungelo lokuthini lovele imkhulule, ngoba kaloku sene-contract neqela leKaizer Chiefs. Inye kuphela iKaizer Chiefs ke into ibinayo into yokubana ke xa kukho ithuba iziphinde imnikeze ithuba lokubana ke akaphinde azibonakalise, azilwele umfana omdala, ngoba ke kudala izama umchitha akange kubekho timi ifunayo ukumthatha. Ngoku makaphinda anikeze ithuba lokubana ke akazibonakalise, azilwele. Sibamba ngazosibini ke phaa kubaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ngokwazi into yokubana ke bamnikeze ithuba, njengebesitsho ke nomqeqeshi ke uBen Yosef esithi ke mhlawumbi ingenzeka kukusinda kukaMorris oku njengebethe wafaka inqaku phaa izolo. Fika iKaizer Chiefs ke ibambene inkwane enkwa phaa neqela leSikhukhune United, wafika ke yena kuMorris wayithatha loo nto wafika iKaizer Chiefs wayikhulula, yakwazi into yokubana iKaizer Chiefs ke ngoku ithi ikwazi ufaka inqaku lesibini. Into ethetha ukuthi ke siyamthandazisa uMorris into yokubana ke iKaizer Chiefs ingaqhubeleka iphinde imnikeze ithuba, ngoba ke nomqeqeshi uyatsho uthi yeyona nto ayifunayo into yokubana ke ngoku uMorris lo ingasi ke iKaizer Chiefs ingamkhuthaza, ithethe naye kakuhle, enze into yokubana ke afumane umcimbi we-game time umfana omdala. Ngokwenza kanjalo mhlawumbi uyawusinda ekubeni iKaizer Chiefs ke imkhulule. Into ethetha ukuthi ke Morris mfana omdala, into yakho ngoku ingasenokuthetheleleka phakathi kushort into yokubana mfana omdala bakunikeza ithuba uphinde futhi uzibonakalise. Ziyenzeka ezi zinto umdlali angakwazi ukora amanqaku kanti ixesha belengakafiki, makaphinde mhlawumbi anikeze ithuba lokugcina uTashreeq Morris, kubonakala into yokubana ke akho nto na azawuza nayo umfana omdala. Ndiyithanda kakhulu ke ntona xa iphuma phaa emlonyeni ke womqeqeshi esithi ke into efuneka kuTashreeq Morris kwiKaizer Chiefs mayenze kukumkhuthaza, uhlala naye phantsi, imbonise indlela erayithi, isogqiba izame umcimbi we-game time umfana omdala. Emveni koba ethe wafumana ke amathuba okudlala, kulapho ke kwawunyanzeka khona iKaizer Chiefs ke ngoku iphinde icinge ukuthatha isigqibo malunga noTashreeq Morris. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani na imeko kaMorris, nithi nina mayiphinde iqhubeleke iKaizer Chiefs imlowune, imfunele ezinye iitime ezakumthatha nakule season, okanye nina nithi make kaphinde ahlale umfana omdala anikezwe ithuba. Ndawuvangani ke, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.